Пучах хыҫҫӑн пучах выркӑч айне лекет. Республикӑра вырма вӗҫленсе пырать ӗнтӗ. Паян пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 287 пин ытла гектар ҫинче ҫапнӑ. 561 пин ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Паллах, хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ ҫитӗнтереҫҫӗ. Канашпа Елчӗк, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫак кунсенче вырма пӑтти ҫиме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗк лаптӑксенче ҫеҫ вӗсем вырма ирттермелле. Талӑкне республикӑра халӗ 3 000 ытларах гектар ҫинче тӗш тырра тӗшӗлеҫҫӗ. Кунсерен 440 ытла уй-хир карапӗ ҫула тухать. Канаш, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче вӗсен хисепӗ хӗрӗхрен те иртет. Вырма пынӑ вӑхӑтрах ҫӗрулмие те кӑлармалла. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 158 гектар ҫинче пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 30 гектар ытларах. Паян Чӑваш Енре тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Куславккасем ку енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем 77 гектар ҫинче 1771 тонна ҫимӗҫ пухса илнӗ. Кӗрхисене шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та акма пуҫланӑ ӗнтӗ. 26 пин ытла гектар ҫинче халӗ тулӑпа ыраш вӑй илет. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар районӗсенче ӗҫе кӗртнӗ лаптӑк 3 000 гектартан та иртсе пырать.